Абон у чингуытӕ лӕвар кӕнын ӕппӕтдунеон бон. Национ наукон библиотекӕйы сарӕзтой сӕрмагонд фӕзуат. «Подари книгу»-йы ӕппӕтуӕрӕсеон акцийы фӕлгӕты Уӕрӕсейы скъоладзаутӕ ӕмӕ фӕсивӕды змӕлды регионалон хайады минӕвӕрттӕ лӕвар кодтой сӕ уарзондӕр чингуытӕ. Мадзал сси ӕрвылазон. Рӕзы йӕ архайджыты нымӕц дӕр. Акцийы сӕйраг нысан – рӕзгӕ фӕлтӕры ӕргом нырыккон технологитӕй ногӕй чингуытӕм здахын. Отрадно отметить, что участвуют в акции сегодня не дети, не только дети города, но и дети республики. Сегодня приезжает пригородный район, Ардонский район, Кировский. И мы сегодня акцию проводим с целью, чтобы ребята хотя бы немножко начали читать. Безумно люблю эту акцию, потому что она развивает любовь к книгам, развивает любовь к поэзии, к стихам. У меня очень много знакомых читающих, которые предпочитают телефон книги, поэтому наше поколение стремится читать все больше и больше новых книг. Некоторые мои знакомые, они даже практикуются в написании книг.